We! Mũndũ ya Alex Kasawa Katombi kana ĩndĩ Kũlũkũlũ etw'ĩkana akũna blunder ata? Yes. Nalika nthĩnĩ wa mitandao ya Facebook na ĩndĩ neethĩana na andũ kana ĩndĩ malalamishi maitw'ĩka kana ĩndĩ wathi wa mũndũ ya Alex Kasawa Katombi ũla ũnaumisye mavisa wa Ataiwe ũkũnĩte syĩndũ naĩ, kana ĩndĩ Alex Kasau akũnie syĩndũ naĩ. Na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ wa Venk TV, o ũndũ natiĩte na ũtavya kana ĩndĩ waĩlĩte ambo subscribe nthĩnĩ wa channel kĩĩ, no ĩvinya ya kakengele kũ nĩkenda ũsethĩa anytime na upload video no wĩthĩe mũndũ wa mbee kũmyona. Na ĩndĩ nakwĩie, ĩsu nĩyo support ĩla ũtonya ũtũnenga ithyĩ ma YouTuber ma Ũkamba nĩkenda ũsethĩa nĩtwĩthĩwa twĩ competent na tũisembania na other YouTubers kuma kĩsionĩ kya Kenya kana kuma kwĩ nthũ ingĩ. Yes, na ĩndĩ nĩ wathi wa mũndũ Alex Kasawa Katombi na ĩtina wa kũshoot video na ĩndĩ akamĩkĩa vaya YouTube. Nĩvethĩwa vena mixed reactions ĩũlũ wa video ĩno. Mashabiki aingĩ nĩmethĩwa ĩndĩ mayĩete their signaled reactions kana ĩndĩ nĩmakomenti kuhusu video ĩno ĩla ĩshutiĩtwe on a high quality. Na ĩndĩ reactions ino kana ĩndĩ the most of the negative comments syũka kumana na mũndũ wĩ Bazu kwĩthĩwa ĩndĩ anashutiie wathi ũno kana ĩndĩ video ya wathi ũno kanisanĩ kana ĩndĩ nthĩnĩ wa madhabahu. Yes, vaya nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, wa Facebook, nĩtwĩthĩwa ĩndĩ tũikomana na some of the posts kana ĩndĩ comments kana ĩndĩ reactions sya wathi ũno ila meũwasya ĩndĩ mũndũ wĩ Bazu wendie mũno. Mũndũ wa mbee nĩ Honorable Abubakar Daniel. Yes, mũndũ wĩ Honorable Abubakar Daniel andĩkĩte, "Belshazzar akachukua kikombe cha hekalu na kunywa mvinyo nacho. Je, haya ni madhabahu ya Mungu? Mmekosea heshima by bringing secular songs hadi kwa kanisa. One word to the church leader who allowed this altar mockery. Hii imeenda sana." Yes, na ĩndĩ ũsu wĩ mũndũ wĩ Abubakar Daniel ĩndĩ ũandĩkĩte that comment kana ĩndĩ reaction yake ameputĩte through a post paya nthĩnĩ wa mtandao wa Facebook. Vala ũkwasya ĩndĩ mũndũ wĩ Belshazzar nĩwoosie kĩkombe kya kanisa kana ĩndĩ ĩkalũ na anyw'a mbinyu nayo. Yes, Belshazzar ĩndĩ nĩ story ĩvaa nthĩnĩ wa Mbivilia ĩkũtw'ĩka na ĩndĩ oosie kĩkombe kana ikombe sya kanisa na ya athiwe anyw'a ũkĩ nasyo. Yes, na ĩndĩ ayĩkĩa dukuduku na ikũlya, "Je, haya ni madhabahu ya Mungu? Mmekosea heshima by bringing secular songs hadi kwa kanisa." Yes, ĩndĩ mũndũ wa Abubakar ekũlya kana aa nĩ mathabaũ ma Ngai mũũmaĩsya ĩndĩ heshima nginya mũkaete andũ ma kwina katendele moke kwosea video kanisanĩ. Yes, na ĩndĩ Abubakar nĩwaasya, "One word to the church leader who allowed this altar mockery. Hii imeenda sana." Nĩwaasya ĩndĩ ndeto ĩmwe kwa church leader kana ĩndĩ mũtongoesya wa kanisa ũla ũalaũie kana ĩndĩ ũnengie mũndũ wĩ Alex Kasawa Katombi mwanya wa kũthi kũvũthya ĩndĩ altar kana ĩndĩ vaya mathabaũnĩ, na asya ũndũ wasonga mũno. Yes. Nthĩnĩ wa comment section nĩnoona ĩndĩ amwe maĩtye, "I support him. Altar is not somewhere for joking. Is where we get blessings. Here is where we get blessings or curse." Yes, ĩndĩ ũsu nĩ Peter Mũnyao yasya, mathabaũ ti vandũ va kũthaũkwa navo, nũndũ vaa nĩvo tũkwataa nini, nĩvo tũkwataa ĩndĩ ũathimo kana kĩumo. No ũvakuĩe kĩumo kana ĩndĩ ũathimo kuma vaa mathabaũnĩ kana ĩndĩ kuma vaa altarnĩ ĩno. Yes. Ĩndĩ nye ta Maveng TV ndyĩsĩ ndonya kũkwĩa ata we ta iwe mũsyaĩĩsya wa syĩndũ ino, kana ĩndĩ ithyĩ ta ma media taĩlĩte ĩthwa twĩ neutral, na ĩndĩ kĩla ngũũtiĩa nĩwe we mũsyaĩĩsya ũsyaĩĩsye video kana wĩthukĩĩsye video ĩno. Ũthi ĩndĩ wambe kũndavya yo nĩ kĩndũ kya kawaida kana ĩndĩ was that right mũndũ wĩ Alex Kasawa Katombi kũsemba ĩndĩ na kwĩkĩa video vaya nthĩnĩ wa mathabaũ? Nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kwĩtĩkĩlw'a altar sya kanisa kwĩthĩwa ĩndĩ iyĩkĩwa videos kana ĩndĩ syĩkwa videos nĩ aini ma secular? Kana Kana ĩndĩ no kĩndũ kyaĩlĩte ũvĩta, nũndũ nĩnoona mũndũ ũmwe akomendie taĩtye ona nthĩnĩ wa movies nĩkwĩthĩawa ĩndĩ kwĩna scenes kana ĩndĩ some videos, some part of the video ĩthĩawa ĩndĩ ĩtonya ũshutiwa kanisanĩ, mpaka ona andũ makoya kanisanĩ, na ĩndĩ ndyĩsĩ ũndũ ũũ wĩtĩkĩlĩtw'e ata. Eka yu nĩ nthĩ kana ĩndĩ film rules, ndyĩsĩ wĩtĩkĩlĩtw'e ata kĩ ũngai. Ndi vaa kũ judge, nĩ vaa kũ pass information na ĩndĩ kũmantha ũsũngĩo. Ta Vink TV, tiende ĩndĩ ũĩsethie ĩndĩ walika vu nthĩnĩ wa comment section ũandĩke what you think about this video, na ĩndĩ ũtũtavye kana nĩ waĩlu kwĩthĩwa ĩndĩ mũndũ aishutia video kana ĩndĩ a secular musician ailika nthĩnĩ wa kanisa akashoot a video e vaaya mathabaũnĩ. Yes, na ĩndĩ ũndũ ũla ndonya kwamba kũkũlya o yu ũsyaĩsye video ĩno nginya vu, amba ũlika vaya nthĩnĩ wa YouTube, wamba make sure nĩ wa subscribe, ũvinyĩe kakengele ke mbee kana ĩndĩ the bell, nĩ kenda ũsethĩa anytime I get to upload a new video, nĩwethe mũndũ wa mbee kũmĩsisya, no ikwata maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Ũkamba. Yes. Na ĩndĩ ũtonya na ĩna ũkũlya nĩ kana ketha wĩna any business kana ĩndĩ you need any services pertaining advertisements, reach us through the number ĩla ũmyene nthĩnĩ wa kĩoo kyaku, na ĩndĩ nũkwĩthĩwa ũikwata the best services kuma kwa Vink TV. Nĩkwĩie ĩndĩ numbers don't lie, na ĩndĩ nũkwona no twendee na kũkĩla. We do this from talent, we do this from passion, and we'll advertise and we'll put the best work towards your product or your business. Yes, na ĩndĩ yĩtwa Vink TV nĩ kameme ka mavisa kala kokie oyu mĩtũkĩ ka vaa mĩtandaonĩ ya YouTube, na ĩndĩ nĩũkũlya we mũsyaĩĩsya wĩsethie ĩndĩ watũ support by liking, commenting, make sure we interact vaa nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube. Wona video yakwa, make sure nĩ wa watch, wa like, wa comment, wa share, na ĩndĩ ndũkũlwe nĩ ũsubscribe. Ĩndĩ nĩkwĩie, the only support ũtonya ũtũtethya ithyĩ ma YouTuber ma Ũkamba nĩ kwĩthĩwa ĩndĩ ũilika vaa nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, na ĩndĩ ũithi ũtũsubscribe yĩte, nĩ kana ũsethĩe twĩthĩwa twĩ competent na tũisembania na the other YouTubers kuma isionĩ ingĩ kana ĩndĩ kuma kwĩ nthũ ingĩ na nthĩ yonthe kana ĩndĩ Africa na nthĩ yonthe kwa jumla. Nyie nĩtawa Vincent Chawa Maiko, na ĩndĩ kĩĩ nĩ kĩlungu kya kũkũetea maũvoo vaa Vink TV. Nĩũkũlya ĩndĩ ndũkolwe nĩ ũlike video ĩno, no share kwa mabeshte maku, na ũsethie ĩndĩ nĩmatũ promote. Tiwa nesa.